Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 13 tarík August 2026, aijjar hóboror surhi. Japan Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. Siriyar hókumotor adalotor elan furan presidentor moutor sáza. Mok hátiyar dóijje dhaáiyor elan, Mongdu cóoror ratiyar karfiu. Double IMor aros, Bormar hókumotore ekcon loibar aros. Japanor dhaáiyor sófor, Bormat modot goríbor. RRC Bangladecór boiçók Rohingyare wafes dibar sinta báfana. Kanada Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. Bormar NUGr aros, yut ókkolore muúmikká cántir toró dimokresir abas tulíbor. Aijjar hóboror kúlasa. Japanor hókumotor Prime Minister Mrs Sanaer hókumotor Deputy Foreign Minister Namazu Bangladecór rajdán Dhakar modde sófor goijjé dé íbar modde Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Secretary Mr Asad Alam loiyóna mocora goijjé dé íbar modde Japan edde Bangladec loi taallukot rakí decóre torki gorí zaibolla de Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanore Japanor modde sófor goríbolla buli Japanor hókumotor torfóttun dawot diyé dé híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modde Japanor torfóttun Bormar hókumotor zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé ei Rohingyar muckilor mafalaré duniyai loi miliyóna asanor torika loi hól gorí Bormar modde nizor decót hefazoti intezam loi dibolla de Rohingyattu lage de héndilla modot hámica gorí zaibolla buli Japane modot gorí zaibo buliyó héndilla Deputy Foreign Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto duk fadde yíanor uore yó perecani de ar Rohingyar mafalaré zoldi hól gorón zoruri, ziyán ekkán Bangladecór lakkán muckilotor mukabela gorá foredde mafala yíanoré hól goríbolla buli Japane hámica sáñt dibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec Japan report. Siriyar hókumotor furan president Asad edde híbar bái Maher edde ar híbar báiyain ókkol Atif lóti cúru gorí ar zará niki 14 bosór foijjonto gura fuain lóti cúru gorí decóttar uore berahomidor sáñte Asador furan hókumotor presidentor torfóttun lagatar modde decóttaré kún hórabi de beca beci berahomidor sáñte januare foijjonto sólluk no goríbo de héndilla torika loi decóttar uore zulum goijjé mafala loina furan hókumotor presidentore decóttar torfóttun héndilla biggín miliyóna ettefakor sáñte mili decór hamottú lamaiyóna ar hítarar family córe aziya Siriyar adalotor torfóttun taráre moutor sázar hókum goijjé buliyó adalotor hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Siriyar hókumotor furan presidentor torfóttun beca beci decóttar uore zulum gorína héndilla power thíka rakíbolla kucíc goijjé héndilla hókumotore decóttar miliyóna dafaiyóna decótta ókkol azadir torof, cántir torof, dimokresir torof tákibolla kucíc gorí aiyér dé héndilla hálotor modde ehón foijjonto Siriyar modde bout kisímor perecani mafala ókkol loi mukabela gorí za foillé yó noiya hókumot edde Siriyar adalotor torfóttun zará furan hókumotor zimmadar ókkol decóttar uore zulum goijjé héráre moutor sázar hókum goijjé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Siriyar report. Myanmar Arakan Stateor bútore Mok hátiyar dóijjere dhaáiyor torfóttun Maungdaw elakar modde ehónor thaimor modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhaái, ziín niki ARSA, ARA, RSO de héndilla aró Rohingyar hátiyar dóijjere dhaái ókkolor lorasol Maungdaw elakar modde beca beci bari aiyér ar beca beci héndilla bout kisímor perecani loi decóttar torfóttun mukabela gorí za foredde mafala loina Mok hátiyar dóijjere dhaáiyor torfóttun Maungdaw elakar modde ratiya manúic no nolibolla buli noiya karfiu zari goijjé dé íbaré fottí zonor torfóttun mani zaibolla de héndilla ratiya hálotor modde karfiu no maniyóna lorasora gorédde óile hítararé kanunor torof sáza di zaibo buli hoi Mok hátiyar dóijjere dhaáiyor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhaái ókkol Maungdaw elakar modde beca beci lorasora gorédde héndilla hálot loina karfiu ibá diya giyé buli hoi Mok hátiyar dóijjere dhaáiyor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modde Arakan State Mount de Buthidaung ot de hondila oinno aró zaga ókkolor modde beca beci rasta gáth ókkol hosara ói giyé goi de. Héndilla dórmogór lóti cúru gorí iskul foijjonto zaga hínoré héndilla Mog hátiyar dóijje dhaiyé de decóitta mili na saf sutura gorí aiyé de híyanor fúañtara Mount or hálot beca beci mumikká hóraf ói zaibou de héndilla hálot na ratiya karfiu ibá diya giyé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. IIMM or director Mister Nicholas or torfóttun Borma lóti cúru gorí Arakan foijjonto Rohingya de Borma decóittar uore lagatar modde insán no gorí de héndilla zulum ókkol goijjé de lagatar modde bari aiccé de héndilla sobut inoré IIMM or torfóttun statement or sáte duniyar hañsé elan goijjé de yiánor fúañtara Bormar military de héndilla Arakanor bútore Mog hátiyar dóijje dhai lóti cúru gorí Rohingyar uore beca beci berahomitor sáte zulum de maiyafuaindor izzotor uore yó beca beci luksan goijjé de yiánor fúañtara héndilla Bormar military torfóttu yó Bormar decóitta de Rohingya lóti cúru gorí lagatar modde bosór ibár bútore beca beci zulum ókkol óiye de híyanor fúañtara házar uore foijjonto Rohingya de oinno koum ókkol beca beci mari félaiye de héndilla mamala loine sobut ókkol lot faiyé de híyanor fúañtara IIMM or torfóttun international de UN de fura duniyar torfóttun Rohingyar uore de Bormar decóittar uore soledde zulumoré bon goríbar de mamala inoré sóiyi torof loi talac gorí kanuni torof action loi zaibolla buli IIMM e dorhas goijjé. Yián óiye de UN report. Japanor hókumotor insaniyotor modot goríyar de héndilla Bormar bútore soledde perecanir mamalaré cántir torof milamici gorí modot gorí zaibolla buli zimmadar zibá niki Japanor Sasakawa torfóttun Bormar razdán Naypyidaw or modde sófor goijjé de íbar modde Bormar bútore duk fatte decóittar uore modot goríbolla de mumikká cánti boni aibólla buli Japane beca beci kucíc gorí aiyé de híyanor fúañtara héndilla Bormar hókumotor dhaiyé de hátiyar dóijje dhaiyé de héndilla zibá niki Arakanor bútore Mog hátiyar dóijje dhai loi yó mumikká military loi milamici gorí cántir torof mamalaré hól gorí zaibolla kucíc goijjé de héndilla uggwá zimmadar abbaró Bormar modde sófor goijjé de íbar modde Bormar bútore cánti boni aibólla de fottí zaga zaga duk fadde héndilla maincóre modot gorí sai faribólla buli Bormar hókumotor dhai loi na mocora goijjé de híyanor fúañtara oinno aró hátiyar dóijje dhai ókkol loi yó mamala inoré cántir torof milamici gorí di zaibolla buli kucíc goríbo buli yó héndilla Sasakawa torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye de Japan report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemore zimma loiyóne ham gorí aiyé de Bangladecor hókumotor torfóttun banai diyé de zibá niki RRC Refugee Relief Repatriation Commissionor zimmadar Mister Rahman de héndilla Bangladecor hókumotor dhaidor murubbi ókkol loine mocora goijjé de yiánor fúañti Rohingya ókkolor muckilotor mamala loine mukabela gora foredde mamala yiánoré asanor torika loi hól gorí na keéngorí taráre nizor decót Bormar modde wafes di faribó mamala yiánor uore aziya mocora goijjé de yiánor fúañti na RRC teamor dhaittor hóttun Rohingya ókkol duk fadde yiánor uore perecani beca beci sinta gorédde yiánor fúañti Rohingya ókkololla raconor de hána de kemor sefti de héndilla Rohingya ókkolor mamalaré duniyair torfóttun diyan diyana hól gorí zaibolla buli Bangladecor torfóttun aziya dorhas goijjé de yiánor fúañti na RRC boitók ibár modde Rohingya ókkoloré wafes donor modde beca beci diyan don zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladec RRC report. Kanadar hókumotor Prime Minister Mark or hókumotor Bangladecot asé de High Commissioner Mister Arjit Singh de Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doctor Khalilur Rahman loiyóne mocora goijjé de íbar modde Kanadar torfóttun Rohingya ókkol duk fadde ítarar fúañti lagatar modde modot goríbolla de Rohingya ókkolor muckilotor mamalaré nizor decór modde wafes di faribólla buli héndilla Rohingyattu zorurot lage de héndilla sizor uore modot goríbo buli yó Kanadar torfóttun aziya elan goijjé de yiánor fúañti Rohingyar mamala yiánoré duniyar tokkar levelor modde tuliyóne hól goríbolla de ar diyan di zaibolla de Bangladecor fúañti hámica modot goríbo buli yó Kanadar hókumotor High Commissioner torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti Rohingya ókkolor mamalar uore modot gorí aiyé de yiánot Kanadar hókumotoré yó Bangladecor torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Ar Rohingya ókkol perecani loi duk fadde yiánoré hon torika loi hól gorí faribó yiánor uore yó kucíc gorí saibó buli yó hoiyé. Yián óiye de Kanadar report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duan Lashi La de NUG r hókumotor Prime Minister Min Aung Hlaing tar torfóttun ziín niki Bormar bútore asé de gura fuain ókkol héndilla ziín niki decór re wafes torki gorí zaibolla de cánti de democracy de sóiyi bisar de Bormar military hókumotoré hótom goríyana muúmikká héndilla ziín niki gura fuain ókkol aiyér de time or modde muúmikká decótte zimmadar de héndilla decóre wafes torki gorí zaibolla kucíc gorí aiyér de hítarar hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti NUG r torfóttun muúmikká ziín niki gura fuain ókkol, youth ókkol aiyér de hítararé muúmikká héndilla decóre torki goríbolla de héndilla decór bútore zimmadar boni aibólla buli becá-becí kucíc gorér de híyanor fúañti muúmikká héndilla ziín niki PDF or daimot tholain gorí aiyér hítararé yó muúmikká cámil óibolla de ar beggúnoré fúañti bol diyóna sóiyi federal de héndilla bisar de azadire faibolla lagatar modde kucíc gorí zaibolla aziya zanai diyé de híyanor fúañti ziín youth ókkol aiyér hítara muúmikká decór cánti de democracy lla lagatar modde fight gorí aiyér de hítararé muúmikká decótta zimmadar hísafe de ar hítara decóre sólina democracy torof gorí zaibo de yíanor uore furafuri biccác asé buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, hóborolla intezar goríya, Arkan Times subscribe goríya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.